أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьу Таалагъа макътавлар болсун. Аллагьу Таала бизге берген чакъы бар ниъматлары саялы, бережеклери саялы, алда бергенлери саялы, бизин уьстюбюзге гелме къоймай, бизден сакълап турагъан балагьлар саялы. Аллагьу Таала берген ниъматланы лап да уллусу — Аллагьу Таала бизин бусурманлардан этип яратмакълыкъ. Аллагьу Таала бизге иман бермеклик. Олай иман бермеклик Аллагьу Таала бизге, бизин бир-бирибизге дин къардашлар этген. Бизин олайлардан этген, бу дюньядагъы къыйынлыкълагъа, къайгъылагъа къарсаламайгъан, англайгъаны саялы ахыратыбыз бар экенни. Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Ондан сонг бизин уьстюбюзге кёп къалмагъан Рамазан ай геле тура. Бир гюн, эки гюн къалгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам асгьабаланы къутлай болгъан Рамазан ай гелме бираз заман къалгъанда. Сизин уьстюгюзге сыйлы болгъан, берекетли болгъан Рамазан ай геле тура деп айтып, оьзюне Аллагьу Таала яхшы амалланы артдырагъан, Аллагьу Таала оьзюне женнетлени къапуларын ачагъан, жагьаннемникин ябагъан, шайтанланы бугъавлап къувалайгъан ва тюрлю-тюрлю затланы эсгерип, шу гьакъда эсгерме сюемен. Иманны аламатындан бола адам сююнмеклик Рамазан ай гелегенине. Рамазан ай гелегенге сююнмеклик иманыбызны аламаты. Ва биз гьар заман гьали салафланы эсгере, Рамазан ай битген заманда 6 ай дуа эте болгъан Аллагьу Таалагъа, Рамазан айыбызны къабул этсин деп, бирев 6 ай дуа эте болгъан, Рамазан айгъа етишдирсин деп айтып. Шолай сыйлы Рамазан ай геле тура бизге. Ва биз гьарибиз гьазирлик гёрме тарыкъбыз Рамазан айгъа. Биринчилей, адам онгарылмагъа герек кюй, адам мени булай гюнагьым бар, олай гюнагьым бар деген затны тайдырып, башгъаланы сюегендей Аллагь мени де сюе деген зат болма герек. Аллагь бу Рамазан айда Аллагьу Таала гьар ораза ачагъан вакътиде оьзю бир затсыз гечеген адамлар бола. Шоланы арасында мен болгъайдым деп умутубуз болма герек барыбызны да. Ва Рамазан айны гьакъындан, Аллагь буюрса, биз Рамазан айны ичине яссы намаз чакъырып, намаз къылып башлагъанча арада оразаман байлавлу дарслар этежекбиз, иншааллагь. Гьали бир аз зат Рамазан айны гьакъындан, оразаны эдеплерини гьакъындан бир аз зат дарс этейик. Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Гьей бусурманлар, дей Аллагьу Таала, сизге ораза борч болду, сизден алдагъылагъа борч болгъанда йимик, дей. Гьали бизден алдагъылагъа ораза борч болгъанмы деп сорасагъыз, олагъа да болгъан ораза борч. Амма тек Рамазан айны оразасы борч болмакъ бизин умматгъа хас болгъан затдыр. Рамазан айныки болмакъ. Аллагьу Таала оразаны гьакъында айтып айта: «لعلكم تتقون». Сиз оразаны тутсагъыз, оразаны тюз кюйде юрютсегиз, такъва деп айтагъан, Аллагьдан къоркъмакълыкъ деп айтагъан зат сизин юреклеригизде болажакъ, дей. Мундан биз англайбыз, ораза тутмакъны аслу маънасы юреклеге Аллагьдан къоркъмакълыкъ гелеген кюйде. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гьадиси, Бухари, Муслимде гелеген: «بني الإسلام على خمس». Ислам динибиз тизилгендир беш затда. Биринчиси, сен Аллагьгъа иман салмакъсан, къалгъан затлагъа гавурлукъ этмексен. Ай, янгыз бир Аллагьгъа къуллукъ этмек. Намаз къылмакъ, закат бермек, гьаж къылмакъ ва ораза тутмакъ. Шу да бизин ислам динибизни багъаналарындан. Ким ораза тутмакъны борчлугъун инкар этсе, шо адам динден чыгъа. Ким оразаны тутмаса, шо адам фасикъ бола. Сорав болса булай: шариатда не наказание бар ораза тутмайгъан адамгъа, амма тек оьзю борчлугъуна инанагъан. Шариатда шогъар булай наказание бар. Шону бир эте бир ерде. Ашап болмайгъан кюйде, сув ичип болмайгъан кюйде ва башгъа тюрлю оразасын бузагъан ишлени этип болмайгъан кюйде бир ерде бир этип къоя шо адамны. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: Рамазан ай гелген заманда ففتحت أبواب الجنة, женнетни къапулары ачыла дей, وغلقت أبواب النار, жагьаннемни къапулары ябыла дей. وصفدت الشياطين, ва шайтанлар да бугъавлана дей. Муну маънасы не зат деп сорасагъыз, Рамазан ай гелген заманда олай амаллар кёп де бола, тынч да бола, женнетге барагъан амалланы этмеге. Женнетге элтеген амаллар кёп де дюр Рамазан айны ичинде. Ва женнетге элтеген амалланы этмеге тынч да дюр. Ва жагьаннемни къапулары ябыла деген зат, Аллагьны рагьмусу кёп. Гьали айтылып гетди, Аллагьу Таала гьар гюн ораза ачагъан вакътиде нечесе-нечесе адамланы гече деп эсгериле гьадислерде. Ва шайтанлар бугъавлана деген зат, шайтанланы гючю етишмей муъминлени адашдырмагъа. Ораза тутгъан, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Шайтан сизин тамурларыгъызда къан юрюйгенде йимик юрюй, ораза тутуп, шайтанны ёлларын тар этигиз», – дей. Ораза тутгъан адамны шайтангъа адашдырмагъа къыйын бола. Сонг гьадисул къудсиде айтылына. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта, муну Бухари, Муслим, Агьмад, Абдурраззакъ гелтирген бу гьадисни. Аллагьу Тааланы сёзлери, гьадисул къудси. «كل عمل ابن آدم له إلا الصيام». Инсан этеген бары яхшы амаллары оьзюнедир дей, оразадан къайры. Оразаны айтсакъ, «فإنه لي وأنا أجزي به», – дей. Ораза магъа, мен бережекмен огъар болагъан зувапны дей. Аллагьу Таала оразагъа болагъан зувапны эсгермеген. Гьали бу гьадисде бар, бираздан дагъы да бир гьадис охужакъбыз. Аллагьу Таала айта, оразаны зувабы айрыча, мен яшыргъанман дей. Неге? Аллагьу Таала оразаны айрыча сыйлагъан. Ораза бираз башгъа зат башгъа ибадатлардан эсе. «والصيام جنة». Ораза тутмакълыкъ беклик деген, бир щит йимик деген. Не затдан щит деп сораса, ораза жагьаннемни отундан, жагьаннемни отундан. Ким, «فإذا كان صوم أحدكم», сизин биригиз ораза тутгъан заманда, «فلا يرفث», шо адам яман сёзлер айтмасын дей, нас сёзлер айтмасын, ялгъан айтмасын, биревню башын сёйлемесин. «يومئذ ولا يصخب», ва тавушун къычырып, акъырып да сёйлемесин биревлеге дей. Базарларда акъырмасын, бирев-бирев булан сёйлейген заманда эришип сёйлемесин ораза тутгъан кюйде дей. Эгер «فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم». Шогъар сагъа бир адам яман сёйлеп башласа, яда буса бирев дав билдирип, ябушма къарап бир затлар этсе, сен айт дей: «Мен ораза тутгъанман, мен ораза тутгъанман», – деп айтып. Сонг Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «والذي نفس محمد بيده». Аллагь булан ант этемен дей, «لخلوف فم الصائم أطيب عند الله يوم القيامة من ريح المسك», – деген. Аллагь булан ант этемен, ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийиси къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны янында мискни ийисинден де сыйлы деген. Шо ораза тутгъан адамны авзундан гелеген ийис. Гьали биз билебиз чи, уже уьчюнчю, дёртюнчю гюнге адам ораза тутуп тургъан заманда, адам ораза тутгъаны билине. Шо ийис Аллагьны янында сыйлыдыр, артыкъдыр дей. «وللصائم فرحتان يفرحهما». Ораза тутгъан адамны эки сююнчюсю бар дей. Эки затгъа сююне ораза тутгъан адам. «إذا أفطر فرح بفطره». Оразасын ачгъан заманда сююне оразасын ачмакълыкъ булан. «وإذا لقي ربه فرح بصومه». Ва къыямат гюн болуп Аллагьны алдына гьисапгъа баргъан заманда оразасы бар экенге сююне дей. Гьали ораза ачгъан заманда нечик сююне деп сорав берсе, ашагъан саялы сююнеми, ачлыгъы, сувсаплыгъы тайгъан саялы сююнеми муъмин адам деп сораса, Изз ибн Абдиссалам айта: тюгюл дей. Муъмин адам сююне Аллагьу Таала тавфикъ берген саялы оразаны ахырына ерли тутуп болмагъа. Аллагьу Таала иман берген саялы ораза тутмагъа, шогъар сююне дей муъмин адам. Гьали айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: «كل عمل ابن آدم يضاعف». Инсанны бары да яхшы амаллары, гьали сен бир амал этип къойсанг, о бир йимик язылмай. О артдырылып языла. «الحسنة عشر أمثالها», бир яхшы амал азына 10 керенге артдырылып языла, «إلى سبعمائة ضعف», 700-ге ерли дей. 10-дан 700-ге ерли. قال الله, Аллагь айтды дей: إلا الصوم, оразадан къайры. Гьали сен не амал этсенг, 700 керен ерли артып бола 10-дан башлап. Оразадан къайрысы дей. فإنه لي وأنا أجزي به деген Аллагь. Ораза тутмакълыкъ мен саялы, оразагъа берилеген зувапны мен бережекмен деген. Айтмагъан не зат экенни. Шо лап да арив зат. Ва алимлер айта, бу ерде биз шо не зат экенни билмесек, биз англама тарыкъбыз дей. Гьали бир представить этип къарайыкъ, бир уллу пачалыгъы мангъы, бир уллу байлыкълары мангъы бир адам айта сагъа: «Шу лап да сыйлы иш, сен шону этсенг, мен сагъа айрыча бир зат бережекмен», — деп. О бир учуз зат берип къоймажакъ чы сагъа. Ва кёклени, ерлени еси, женнетлени еси, бар зат яратгъан Аллагь, бар зат юрютеген Аллагь нечик уллу зат берме герек булай айтгъандан сонг? Сонг Аллагьу Таала айта: «يدع شهوته». Оьзюню кепи гелеген затланы къоя, «وطعامه», ашын, сувун къоя, «من أجلي», мен саялы дей. Биринчи ерде эсгерген мунда оьзюню шагьватларын къоя деп айтып. О саялы биз ашдан, сувдан эсе бек сакъламагъа тарыкъбыз ораза тутгъан заманда гюнагь ишлерден. Гюнагь ишлерден. وقال صلى الله عليه وسلم, башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «إن في الجنة بابا يقال له الريان». Женнетни къапуларыны бириси бар деген, оьзюне Ар-Райян деген аты бар. «يدخل منه الصائمون يوم القيامة», оьзюнден гирежек ораза тутгъан адамлар къыямат гюн шо эшикден. «لا يدخل معهم أحد غيرهم». Ораза тутгъанлардан къайры дагъы бирев де гирмежек шо эшикден. «يقال أين الصائمون؟» Къыямат гюн болгъан заманда айтылынажакъ: «Къайда шо ораза тутгъан адамлар?» — деп. «فيدخلون منه». Шоланы халкъ арадан сайлап чыгъарып, шо эшикден гийиртежек дей. «فإذا دخل آخرهم أغلق». Шо ораза тутгъанланы ахырынчысы гирген заманда шо къапулар ябылып чюйленежек дей. «فلم يدخل منه أحد», дагъы бирев де гирмеген кюйде. Башгъа риваятда геле бу гьадисни, женнетни Ар-Райян деп айтагъан эшиги бар, къапусу бар. Шондан ораза тутгъан адамланы чакъыражакъ. Ким ораза тутгъан буса, шондан гирежек. Ким шондан гирсе, дагъы бирде де сувсап болмажакъ деген. Гьали адам булай сорав аламыз, сорав гелемсе адам башына: «Женнетге гире болгъандан сонг къайсы эшигинден гирсе не башгъа?» — деп. Женнетни гьар къапусу бир амалны айрыча тутгъан адамлар гирежек. Намазны кёп къылгъанлар бир ерден, башгъалар бир ерден. Именно оразаныки айрыча эсгерилген. Ондан биз не зат англайбыз? Значит, шу ораза тутгъан адамлагъа айрыча онгарылгъан бир зат бар. Шу эшикден гирмеклик саялы башгъалагъа болмайгъан. Дагъы эшикден айтылмагъан, шу эшикден шулайлар гирежек, дагъылар гирмежек деп. Янгыз Ар-Райянны гьакъында айтылгъан. Шонда ораза тутгъанлар гирежек, дагъылар гирмежек деп. Значит, шонда отдельный бир башгъа зат бар. Аллагьу Таала барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Гьали эдеплери ораза тутмакълыкъны, бир нече эдеплери. Адам тилин ва башгъа санларын сакъламакъ гюнагь ишлерден. Ораза тутма да тутуп, адам телефонда олтуруп турмакълыгъы зувабын кемитеген затдыр адамны. Неге? Неге тюгюл эсе, биз билебиз, бизин заманда телефонда бир 10 пайдалы зат бар буса, 100 зараллы болгъан гюнагь зат нечик де бар. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «من لم يدع قول الزور», ким ялгъан сёзню къоймаса, «والعمل به», шо ялгъан сёзге гёре амалын да къоймаса, ай гюнагь ишлени айта, «فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه». Аллагьгъа гьажаты ёкъдур о адамны ашын, сувун къоймакълыкъгъа, дей. Аллагьны гьажаты биревге де ёкъ. Ай, адам аш да ашамай, сув да ичмей, обычно этип турагъан гюнагьларын эте. Шо адамгъа Аллагьу Таала зувабын бермежек оразасын, дей. Гьали булай, о зувап саналамы, ону тёлеме тарыкъмы деген зат санала о. Загьири яндан, сен оразаны бузагъан зат этмегенсен, сен этгенсен оразаны зувапсыз къоягъан затны. Оразаны зувапсыз къоягъан зат этгенсен. Сен бир Рамазан айны бир гюнюню оразасын тутмай къойсанг, яда ораза тутма да тутуп гюнагь ман оьтгерсенг, сен о Рамазан айны, шо йылдагъы, шо гюнню алып болагъан зувапны нече тёлесенг де дагъы алып болмайсан. О саялы биз гьар гюнюбюзню, гьар секундну, гьар минутну Рамазан айда сыйламагъа тарыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадисинде айта: «رب قائم حظه من قيامه السهر». Болма бола гечелер туруп ибадат этген адамны гече туруп этген ибадатындан пайы янгыз юхламай къалмакълыгъы, дей. «ورب صائم حظه من صيامه الجوع والعطش». Болма бола ораза тутгъан адамны оразасындан пайы ачлыгъы да, сувсаплыгъы да, дей. Ай, зувапсыз къала къала. О не учун бола олай? Сени юрегингде ихлас ёкъ буса, ва сен гюнагь ишлер булан булгъалай бусанг шо ишлени. О саялы гюнагьдан сакъланмакъ тынч затмы? Тюгюл чю. Лап да бек къыйын зат бу дюньядагъы гюнагь ишден сакъланмакъ. Гьали биз лап да ахыр о заманда яшайбыз, къыямат гюнню кёп гиччи аламатлары болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизин заманны гьакъында айтгъан, динни юрютмеге къыйын болажакъ, къолуна жыжым тутмагъа нечик къыйындыр, шондан да къыйын болажакъ деген динни тутмагъа. Шолай заманда яшайбыз. Олай болгъан сонг биз себеплер этмеге тарыкъбыз, гюнагьларыбыз аз болагъан кюйде. Телефонгъа аз къарап, адамлар бар ерге аз чыгъып, башгъа гюнагь не ерде этединг обычно, ким булан этединг, шо ерлеге бармай къалып, гюнагь этип болмайгъан ерлеге бармакъ, межитге гелмек, иътикаф этмек. Рамазан ай иътикафны айы, Рамазан ай Къуранны айы. Оланы да Аллагь буюрса эсгерербиз. Адам, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьеч бир бидъа чыкъмады динде, — дей, — бир суннат сёнюп тюгюл эсе», — дей. Ай, бир динге къыйышмайгъан иш чыгъа, адамлар дин деп айтып юрютюп, динге къыйышмайгъан иш. Шону булан бир суннат сёне, тая. Шундан биз не зат англайбыз? Сен гьали яшавунг гюнагьлардан толгъан, сен яшавунга бир яхшы амал гийдирсенг, шо яхшы амалынг бир яман амалынгны тайдыртажакъ. Бирдагъы бир яхшы амалынгны гийиртесен, шо бирдагъы бир яманны тайдыртажакъ. Шолай ишлемеге тарыкъбыз биз. Сонг оразаны эдеплеринден оразаны ачмакъ хурма булан. Хурма булан ачмакъ. Хурма ёкъ буса, сув булан ачмакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «Къайсыгъыз сизин ораза тутса, шо оразасын ачагъан заманда хурма булан ачсын, — дей, — хурма тапмаса, сув булан ачсын, — дей, — гертиден сув тазалыкъ», — деген. Сонг оразаны эдеплеринден дагъы да сухур этмек, шардангъа туруп ашамакъ суннатлардан. Адам гьали гече юхламай ятгъынча ашап, шардангъа турмайман деп ятып къалмакъ, о суннатны къаршысы. Суннатны къаршысы. О саялы биз не этме тарыкъбыз? Суннат этме тарыкъбыз. Бир-бир адамлар айта: «Мен олай заман туруп ашап болмайман», — дей. Сен вообще ашап болмаймысан, туруп бир къуртлама сама тарыкъсан сувну хотя бы. Шо суннат болсун учун. Неге тюгюл де сухур этмек бизин умматны айрыча бир заты. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадиси бар: «تسحروا فإن في السحور بركة». Шардангъа туруп ашагъыз, гертиден шардангъа туруп ашамакъда берекет бар деген. Сонг дагъы да суннат бола, эдеплеринден саналына оразаны ачагъанда алгъасамакъ. Мисал учун, намаз чакъырып башлады, намаз чакъырма заман болду, сен шо заман сразу ачмагъа тарыкъсан. Бир ишим битдирип къояйым, ону этип къояйым деген зат болмагъа тарыкъ тюгюл. Заманы болгъанда сразу ачмагъа тарыкъсан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر». Адамлар яхшылыкъны ичинде болуп токътамажакъ, шолар ораза ачмакълыгъын тез этгенче заман деген. Ай, биз оразаны ачмакълыгъын артгъа салып башласакъ, бизден яхшылыкъларыбыз тайып башлажакъ, Аллагь берген. Дагъы да башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «قال الله عز وجل», Аллагьу Таала айта дей: «أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا». Мен лап да бек сюеген къулларым оразасын тез ачагъанлар деген. Башгъа гьадисде Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «لا يزال الدين ظاهرا». Динибиз бизин загьир болуп, ачыкъ болуп, оьр болуп токътамажакъ, «ما عجل الناس الفطر», адамлар оразаны ачма алгъасагъанча заман дей. «لأن اليهود والنصارى يؤخرون». Неге тюгюл де жугьутлар да, эрмелилер, христианлар да, булар ораза ачмакълыгъын, оьзлер тутагъан оразаларын артгъа сала деген. Артгъа сала деген. О саялы бизин айрыча затыбыз, биз алгъасамагъа тарыкъбыз ораза ачагъанда. Ва Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Рамазан ай гелген заманда башгъа айларда болмайгъан кюйде айрыча чомарт бола болгъан. Гьали Айша радияллагьу ангьа айта, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам адамланы арасында инг чомарт эди дей, щедрый эди. Амма тек Рамазан ай гелген заманда дагъы да бек чомарт бола эди. Рамазан айны ахырынчы 10 гечеси гелген заманда бирде де болмайгъан кюйде чомарт бола эди. Онда айта, كالريح المرسل дей. Йиберилген гючлю ел йимик дей. Йиберилген гючлю ел йимик дей. Мундан не зат англашыла, йиберилген гючлю ел? Ел не эте? Бир орамдан гетип къалмай чы ел. Ел чыкъгъандан сонг бар орамдан гете. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню чомартлыгъын бар адамгъа тийдирте эди. Бар адамгъа тийдирте эди. И ел тезлигин эсгерип не затны англата? Оьзюне бар затны шо сагьат садагъа этип бере эди. Дагъы да суннат затлары иътикаф. Межитде болгъан чакъы кёп турмакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Рамазан айда межитде кёп иътикаф эте болгъан. Айрокъда бек ахырынчы 10 гечесинде, 10 гюнюнде иътикафда тура болгъан. Межитге бармакъ любой айда, любой заманда, ону гьакъында гьадис бар булай: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. Ким эртен яда ахшам вакъти межитге барса, шо адамгъа Аллагьу Таала женнетде бир стол онгарар дей. Биз англайгъан кюйде стол болуп къала. Бир къонакъгъа онгарагъан затны онгаражакъ Аллагьу Таала дей женнетде, гьар межитге баргъан саялы. Гьар межитге баргъан заманда Аллагьу Таала къонакъгъа онгарагъан затны онгаражакъ женнетде дей. О саялы биз Рамазан айда кёп къаст этмеге тарыкъбыз межитге гелмеге, намазларыбызны къылма, айрокъда бек эртен намаз, ясин намаз. Биз оьзюбюз гелип къалгъандан аз башгъаланы чакъырмагъа тарыкъбыз. Шу Рамазан ай бизге зат болсун, бизин юртну бирден-бир жанландырагъан ай болсун шу йылны Рамазан ай, Аллагь буюрса. Шолай этейик гьар биз, муна гьали тангала яда бирсигюн таравигьлер башлана. Биз гьарибиз оьзюбюзге бир ният салайыкъ, биз шу Рамазан айны башгъалар йимик оьтгермежекбиз деп. Балики, биз бу Рамазан айгъа етишмей къалмакълыгъыбыз да бар. Балики, бу Рамазан ай бизин ахырынчы Рамазан айыбыздыр. Балики, бу Рамазан айда Аллагьу Таала бар таравигьге баргъанланы гечежекдир. Балики, бир динге чакъыргъанланы гечежекдир. Балики, булай амал этгенлени гечежекдир. Шолай ниятлар булан биз не яхшы амалгъа къошулуп болабыз шу Рамазан айда? Барына къошулмагъа тарыкъбыз, шу гелеген йылгъа бизге зарядка болагъан кюйде. Ва къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала бизге сорав бережек. Ончакъы сыйлы, ончакъы рагьмат булан толгъан, ончакъы гечмеклик булан толгъан, ончакъы валилер, Аллагьгъа ювукъ болгъанлар, ибадатгъа белсенеген ай, сен не этдинг деп сорагъан заманда биз не деп айтажакъбыз? Обычный айларда, обычный гюнлерде юрюйген эдик, ишге барып гелип турдукъ, шо ятагъан заманыбызда ятдыкъ, турагъан заманыбызда турдукъ, просто ашамай, сув ичмей оьтгерип къойдукъ деп айтажакъбызмы? Олай болма ярамай. Биз бу Рамазан айыбызны олай этмеге тарыкъбыз. Къуран бизин къолларда кёп болмагъа тарыкъ, телефондан эсе. Авзубуздан Аллагьны эсгермеклик кёп чыкъмагъа тарыкъ, башгъа затланы эсгерегенден эсе. Шо ниятлар булан гирсек, гьали булай зат бар, алимлер айта, ким оьзюне уллу къастлар салса, олагъа етишмесе де о, хотя бы ортасына етишир, кёпню алажакъ дей. Ким оьзюне гиччи къастлар салса, олагъа да етишмейли, бир затсыз къалажакъ дей. О саялы биз оьзюбюзге уллу къастлар салайыкъ ва шолагъа етишме къаст этейик. Шолагъа етишип болмай къалсакъ да, биз хотя бы яртысындан алажакъбыз ва бир ерде де утдурмажакъбыз. Аллагьу Таала тавфикъ берсин бу Рамазан айыбызны берекет булан оьтгермеге, яхшы амаллар булан оьтгермеге, гюнагьларыбызны къоймагъа. Аллагьу Таала бу Рамазан айны себеп этсин бусурманланы пачалары бир болагъан кюйде, бусурманланы пачаларыны юрегине иманлары къозгъалагъан кюйде, бусурманлар бир болагъан кюйде, бусурманлар динге къайтагъан кюйде. Аллагьу Таала гьарам этген уллу гьарам ишлер бизин заманда яйылгъан, шолар таягъан кюйде, бусурманланы арасына дослукъ, бир-бирине бакъгъан сююв, бир-бирине бакъгъан кёмек артагъан кюйде, шу Рамазан айда бизин межитлерибиз толуп, жамаат намазларда, жума намазларда, таравигь намазларда шо кюйде йыл оьтгерме Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.